Jadi lapang dada kita menerima, merasa cukup atas pemberian Tuhan tuh. Udah cukup, itu arti sugih sebenarnya tuh. Susubuhan ulun tulak rencana handak maiwak, tulak lawan julak. Ulun ni sayang wan bini, makanya ulun bacari, coba pang dipaham. Oke, halo dangsanakku barataan di mana pun buhan pian berada. Selamat datang di Kahfi Official. Yes, karena kita bertamuan pulang, yang pastinya kita di sini akan kembali mereaction video-video lucu yang pastinya itu pasukan Troy, ya kalo leh. Kadada napa nang ku sampaikan kawannya seperti biasa ya kalo. Heeh, nang jelas di sana bubuhanmu. Heeh, aku bingung nah handak nyambat napa. Heeh, karena di opening ini kada napa nang disampaikan pang. Heeh. Ya, kita langsung menuju ke videonya aja lah, kada usah banyak pandir lagi. Oke, let's go. Hadang lo, perbedaan muka aku pas nggak pakai efek IG burik ja. Coba pang kita lihat ya. Oh shit. Nang kaya ini bandanya ya. Memang pang filter dari Instagram, TikTok itu tuh what the fuck itu nah, merubah banar anu nih warna kulit merubah, kaya nang batual-tual nih kada kelihatan lagi. Han, jadi modelnya ada bibinian nang mau di glowing itu kan jangan terlalu percaya jua, bisa jua hasil efek ya kah. Han, cuman kada menutup kemungkinan memang ada jua bibinian nang dasar han. Tambahi lagi. Jangan dikarasi musuh harat. Asik, asik, asiknya cuma digeleng. Jangan dikarasi aja musuh harat. Roko, roko naksan kai nah itu. Geleng. Wow. Enak, enak. Cuman bekilap-kilap ini sakit mata melihat nah. Iih jua kenapa gerang diedit-edit jadi kaya itu. Tapi nang jelas kan naksan semakin banyak penikmatnya karena murah kawan ai harganya jua. Iya kalo. Han, aku mbahanu bila kadada naksan mau ai jua taisap Miami. Hihi. Kadang lo, ini copyright kena lah. Tapi coba lihat biniannya. Asli bungas kawan ai ti, awak baik, baisi kaya itu nah, putih mancarunung, muha bungas, maka suara bagus, uma ai katuyukannya inya. Hihi. Hah, mudahan pasukan Troy tadapat nang kakaya ini nih, ya kalo. Mahayal. Oke, sekarang kita bisi pucuk kunjui yang kunjuinya habis dicungkal babi. Habis itu kita pisahkan daun yang muda dan masih perawan, dan kita basuh menggunakan banyu pauduan. Kita tanggar panci di atas api asmara, dan kita buat pucuk kunjuinya ke dalam situ. Kita siapkan reko ke dalam mangkok dan kita tambahi dengan banyu mimbar orang bajumatan. Tahu yang mongkong dan mungkal kita tatak ampat dan kita buat ke dalam ramuan yang kita olah tadi. Dan kita bawa begoyang supaya banyak dapat saweran. Habis itu kita buat ke dalam rinjing yang sudah begelubuk-gelubuk. Habis itu dibalik-balik supaya warnanya rata, kada nang kaya muha putih tapi penggulunya hirang. Canda hirang. Kita siapkan lombok, tomat, bawang putih, bawang ungu, yang menyambatnya bawang habang berarti inya buta warna. Habis itu kita tajunkan bawangnya badahuluan, disusul dengan tomat yang sudah dimutilasi, habis itu lomboknya dan langsung ditutup supaya kada jadi latupan. Mun sudah harum maka lakas kita angkat supaya kada hangit. Kita buat ke atas cobek dan kita bari reko yang ada gambar ayam basaung. Kita pirik sambil bemamai supaya sambalnya semakin padas. Sara yang masih rapat kita kajali dengan acan yang sudah kita sunat dari bungkusnya. Habis tu kita banam supaya baunya tecium sampai ujung kampung. Amun sudah hangit kita campur dengan sambal yang kita olah sambil bemamai tadi. Dan ini dia makanan sangu gasan kuitan tulak ke pehumaan ala Dayat. Mari kita coba. Han, kalo kawan. Hiih, panjang libar penjelasannya tadi, kada nang ngarti inya, kada nang ngaran kita lalakian kan. Hiih, tapi nang jelas kawan ai, apa yu, kita tuh beisi ciri khas kawan ai, makanan kita tuh kaya wow. Hiih, kaya nang apa, kaya nang cacapan asam, iwak wadi, imbah tu nang pakasam, itu tuh kan hal-hal nang sederhana, bahkan bahannya pun sederhana, tapi nikmatnya luar biasa, han. Itu tuh beruntung kita jadi urang banua ini nih. Ya kalo, makanan tuh kada usah nang harat-harat, tapi jua mbahanu ada nang modelnya urang banua, cuman liurnya harat banar. Eh, kada usah gin nang kakaya itu tuh. Iih, nang seadanya haja makan tuh. Iih, sama pada kaluar tahi jua. Lakian tuh bila kadida cadangan kada mungkin meninggalakan. Coba bila kadida cadangan tuh pastinya bapander, jangan tinggalkan aku lah, aku ni sayang banar lawan ikam, jangan tinggalkan aku jar. Tapi bila sudah ada cadangannya tuh sikapnya nih jadi berubah 180 derajat langsung. Yang awalnya dibolehi mengocek HP-nya, timbul-timbul kada dibolehi. Berarti itu sudah ada cadangan tuh. Ujung-ujungnya membawa bekah kita terus, ujung-ujungnya membawa ampih. Nah, iya, iya. Tapi selebihnya biniannya bungas banar jua. Hiih. Tapi aku kada, anu, kada apa, kada hilang pemahamanku dengan kata-katanya tadi. Dan aku setuju ja kawan ai. Ih, karena lalakian tuh lah, ini mohon maaf aku pandir nih lah. Lalakian tuh apabila inya memang kadada beisi cadangan, makanya sayang banar karena inya tahu bahwa ketika inya putus, inya kada payu lagi. Ya kalo, ih, bahasa kasarnya tuh hanya ikam yang handak lawan aku. Hiih, makanya bila aku kehilanganmu, aku kada bisa lagi dapat bibinian. Han. Hiih, kadang-kadang bibinian kaya itu. Jadi bila ada nang modelnya lalakian tuh wani maninggalakan tuh, berarti mungkin lah kemungkinan berarti inya tuh ada bisi cadangan. Han, makanya jar urang, kalau memang handak betiktok TikTok tuh di rumah aja, di kamar. Bejoget kawa ai jua, kada usah nang diititi. Warik kena umpat jua. Han. Hihi, untung kada disakinya. Hah? Han, coba bayangkan lah, ikam di posisinya nih. Dasar nyaman banar ikam asli. Coba, bini seikung damai kaya itu nah. Iya, dua-duanya bini. Nah, ini seikung kan. Hiih, misalnya ini bini pertama, ma ai, bini pertama nang bungas pang nah. Menggoda banar nah asli. Asa anu, hiih, kajung. Next. Ulun jadinya sakit banar. Urang lo, ini urang Banjar lih kawan lih. Hiih. Bungasnya pang. Han. Bila aku tuh kawan sawat tasambat bungas berarti dasar bujur bungas tuh. Hiih, standarku ni kan melebihi dari standar bubuhanmu tuh. Bubuhanmu nang kaya nang cubik aja disambat bungas, amun aku ni kada. Hiih. Han. Hiih, jadi ma ai, bulu matanya lantik kan. Apa nih? Kaningnya tabal, hidung mancung, bibir halus. Aduh, han. Hiih, iya ha. Ah, kada tahan aku kawan nah. Hiih, mohon maaf lah, kita next aja nah. Ini asli bungas banar nah. Mungkin jadi thumbnail kena ini nih. Ini siapa ini? Muai tangan dah. Jadi ini juga aku kameranya tambuk. Lah. Oh, aja kisahnya nih kawan kan, iih. Padahal aku tahu hati nang mangamira tuh kayapa, asa sakit, iih. Kawan nih tiba teleponan misalnya lawan pacarnya. Saurang HP digunakan gasan mamidio kawan. Han. Iih. Kada apa-apa, sabar aja. Mudahan ikam payu jua. Abang Egi tembak. Ada, hadang dulu, hadang lo, hadang lo. Coba ikam perhatikan ID-nya. Tahi makan lah jar, han. Wajar aja pang bejugit-jugit nang kaka ini jua. Ya, next. Iya kah urangnya jua nang ini tih. Tahu jua lah. Ah, aku kada ngerti lagi dah. Samkudin jua kalo. Saban malam selalu tabayang, ku galisah di pangguringan, nang kaya apa supaya nyaman, bantal Heh, asli. Marda Kalsel Nagara aja. Han, jadi konten reaction ni kawan ai penuh dengan ya kayapa kaitu nah, ya kalo. Jadi bubuhan ikam yang nonton tuh kada rugi. Iih, karena apa, menghibur dan matamu tuh nah. Iih. Ya kalo matamu kan handak melihat bibinian nang kaya ini nih, aku tahu ai jua. Angkat tangannya di atas. Manusia dapat memilih jalannya, tapi tidak dapat melawan takdirnya. 100% aku katuju. Hiih. Iya kalo. Kita tuh kawan ai kawa apa, menskenario, aku tapuntal-puntal, skenario akan hidup kita tuh nang macam apa, kawa. Tapi takdir Tuhan kita kada kawa melawan. Hiih. nang di antaranya lah takdir nang kada kawa kita lawan, jodoh, maut, nah, lawan harta misalnya. Hiih, nah aku tahu lah sesuai apa, anu, ilmuku nang dangkal nih. Hiih, itu takdir Tuhan nang kada kawa kita lawan. Hiih, kawa kada ikam melawan? Misalnya maut tuh udah menjemput, dokter nang kuat macam apa, nang pintar macam apa, yang hebat macam apa, kawa kada inya menahan ruh tuh handak keluar dari awak nih? Kawa kada? Han, itu artinya kawan kita kada kawa melawan takdir. Hiih. Han, makanya, ya kah? Han, hidup kita tuh kawan nang kaya itu tuh, maksudnya dimaknai sedalam itu. Han. Ngalih ai sanak ai mun kita ni bisi kawan paanggapan. Kita bapander mahadapinya, dikira mamanderinya. Kita mamasang status, dikira maepekinya. Kita kada tatahu disambatnya sombong. Padahal kada malihat. Kaya ini pang rasanya mun kita tu bisi kawan paanggapan. Dikira kita hidup ni gasan mamparhatikan inya kalo. Ayuha ikam handak tataharap kah, tajurungkup kah, tasarungkam kah, kada bagaduh aku. Penting banar ku maurus hidup ikam. Hidupku ja kada taurus. Han. Pokoknya intinya tadi, bahwa jar inya orang-orang tuh merasa dirinya tuh diawasi oleh kita. Ya memang kaitu pang keadaan masyarakat kita banua nih. Kada usah gin nang kaitu, saurang aja rancak jua nguyai urang. Han. Hihi, kayapa handak maju nah anu. Han. Ya, next aja gin. Mari kita bantai. Kurang ngerti pang ini nih. Hihi, handak jadi napa lah. Cuman aku di TikTok tuh ada yang katuju nonton Sopar Sabi tuh. Asanku editannya tuh berkelas banar, keren. Katuju aku melihati ikam. Ya mungkin nya handak menuruti Sopar Sabi ini lah. Kada tahu jua pang. Kadang lo lah, aku maisi ini nah. Paping nih. Ini pang kan paping tuh. Ih, harus diliquiti dahulu. Han, papingku ni nang bahari pang. Lain nang kaya ampun buhanmu nang larang-larang. Oke, kita kembali ke ini nah. Jarak. Meskipun kamu jauh dariku, kalau kamu memang jodohku, apa boleh buat. Han, itu kawan ai tadi ti kan ada kita menyinggung masalah jodoh tadi. Memang takdir Tuhan. Memang misalnya Tuhan tu lah menakdirakan inya tu jadi milikmu, maka kada bakal tapahurup. Hiih, makanya di antara makna kehidupan tu kawan ai kita harus, apa, beriman tu nah kepada Allah. Ya kalo, Tuhan kita barataan dan menerima takdirnya. Hiih, maksudnya tuh jodohmu tuh ikam jangan risaukan, ada aja. Ya kalo, bang ulun tuha banar bang ai kada bebini-bini, belum lagi. Hiih. Inya indah pada waktunya, percaya ha. Percaya ha. Special request, Banjarmasin. Engkol sanak. Nyaman banget barangnya. Ini aku suah ada mereaction lah, mungkin tahun dahulu tuh. Ini kakanakan nang awal-awal aku banyak penonton konten reaction KP Official nih, ini yang ku reaction tuh. Mun wahini aku melihat kayaknya ikam Samkudin banar pinanya. Menikah di Kalimantan larang sanak ai. Duit 30 juta, mayu menyewa aksesoris lawan biaya pernikahannya ja. Sebujurnya menikah kada larang, tapi ada yang mempersulit. Karena kenapa? Karena gengsi. Ya, ya, aku setuju pang sedikit lah. Iih, dengan kata-kata ini. Karena kawan ai, aku tuh kurang setuju dengan jujuran nang larang di banua nih khususnya lah. Iih, karena itu menghalangi untuk anak-anak muda tuh kawin. Iih, kenapa gerang harus dibatasi dengan itu? Cintanya besar, keinginannya untuk hidup bersama tuh besar kaitu nah. Iya kalo, kenapa harus dihalangi oleh dengan jujuran wara? Iih, gengsi, gengsi, kada usah begengsi-gengsian. Tapi aku mangarti pang untuk beberapa orang tua tuh yang handak beacara jua. Ya kalo oke lah kita ngarti nang kaya itu tuh. Han. Tapi di sisi lain jua di sasadangan ni maanggar tuh. Iya kalo. Han. Selamat Halu Remix. Pinanya kaya ini banar lih. Atau baistilah kayanya kaya ini lih. Aku hiran bibinian tuh, ih, asli kalacungan burit di TikTok tuh. Kanapa mati nang nah? Ih, aku hiran. Lalakian jua misalnya nang kaya ini nah. Supaya Anang han sawat kuperagaakan bungulnya jua. Enggak, aku putusin aja. Aku putusin. Enggak. Aku mau aku putusin. Bukan selera. Ah, coba aku, ya. Ayo, astaga naga ini boleh lah. Aku putusin. Aku pacarin. Aku pacarin. Karena nggak mempengaruhi apa-apa. Karena kalau kata Lea mendalami. Coba lihat urangnya, Yati. Iih, nih, Mbah, nih bubuhan paunjunan pinanya. Hancur liur. Pecah. Han, kawan. Inya kawan ai, apa ngarannya tuh nih, aku sedikit betausiah pulang lah. Kam melihat saurang, inya makan kadundung be anu, becacap nang Royco kah tadi. Iih, cuma nikmatnya luar biasa. Inya kawan ai nang ngaran kekayaan tuh peletaknya di hati. Iya kalo? Ih, banyak beduit, merasakan kada nikmatnya makan itu tuh. Nang urang sugih-sugih tuh kada merasakan kawan ai, karena pada hakikatnya kekayaan tuh ada di hati. Pokoknya intinya kawan ai bahwa kekayaan itu letaknya di hati. Kita tuh puas akan pemberian Tuhan tuh kepada kita. Jadi lapang dada kita menerima, ya, merasa cukup atas pemberian Tuhan tuh. Udah cukup, itu arti sugih sebenarnya tuh. Hiih, kadanya banyaknya harta nang ikam miliki kada, tapi kelapangan hati menerima pemberian Tuhan tuh. Han. Tambahi lagi. Mana apa jua susu ai, ha? Ada belut masuk gua. Cakep. Enak, wah. Iya. By the way lah nih hujan nah. Mohon maaf kalau suaranya terganggu. Ya ti susunya mun itu malimpih kaya itu. Next aja gin nah. Akai ai, han, ikam nang kaya ini, ikam nang mudilnya tuh tanggung. Iih, bayangkan ikam bisi bini nang kaya ini nyamannya ai, ati bebaju daster nang kaya itu tuh, mau ditambus. Bebaya di, langsung di dapur ja hantam dah bejungging. Ganteng banget sih. Makasih. Nah. Hai. Aku dasar ganteng ti pang. Aslinya tuh urang Jakarta. Diam di rantau. Jadi aku marantau. Kada, bediam di rantau, akhirnya merantau nah. Asalnya urang Jakarta, ayu ha kami percaya aja dah. Dan ikam memang ganteng banar. Dah, habis kisah. Kawan, jadi kita sudah nonton di Jungkar terhibur dan yes kawan, aku baca ancap nah karena harinya hujan jua, jadi langsung aja penutupan kita. Terima kasih gasan bubuhan ikam sudah nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel KP Official. Jangan ketinggalan, jangan lupa kita bertemu pulang kita konten rasa selanjutnya. Bye.